Shaka kwinera, ushaka kwinera. Ego mzee, urumva ushaka kunyako rero. Ariko uranyumvira ibintu nyine winjiye hano ngo wowe wari wagiye gukinirayo filime, wewe warindira umunsi umwe je nzokurogesha. Wewe. Unzuranye ipasi karama uracira ibitekateke we ntuze ubure kuza kuyibworopa icyo gicucu tuzopfuko. He needs some milk. Aje ni n'amahwa mapfumagura. Urashize none. Aho ni sawa rero. Amaroni agenda kubwire ndakumenyeshe. Ya sanduku wayihejeje kuyikora. Tayari finishe, ewe nahejeje, urumva mejeje n'ubu gushirako karabasase n'akabira gake gake, urumva iriko iruma kandi uje usanga yumye ugaca utora kwera ugaca uja guhamba. Okay rero umve najya kubwire. Ti wa muntu twajya tuja kuzika nyene yahembutse. Uvuze gute? Wa muntu twajya tuja kuzika yahembutse. Oya, none ahimbuka gute? Hmm? None ahembuka gute? Yahembutse rero urumva niyo. None basi nimuza gutora isanduku yanyu? Wapi, ntibikunda. Camuma amafaranga rero. Yiki? Isanduku ntuyifise. Oya, none ega yapfuye ucuza ku wowe nimumpa amafaranga kubera n'izi fi ndiko ndarya nafitoye ideni. Ivyo bireke, urumva muzozidandaza n'abandi. Icyo najya nakubwira ivyo gusa, nta n'ikindi. None brother, umviriza rero ndakubarira, urabona ubu ni mu kwa kane kweri, wewe nakubwiye n'izi tapi ndiko nakwifi nafitoye ideni ziriko ziranamfumagura. Umviriza, uwo muntu nimba yapfuye rero yazutse rero ndakwereka mwese umuyapanya canke usubira umunige ipfe, jewe uze kumpa amafaranga nirire, reka jewe nzara iranyishe. Urashize none. Ubu nyatumunige yahembutse, Imana yabikoze. None jewe ca ndarusa. Nabwire uzoyidandaza n'abandi kandi bayi. Ushobora kungora. Umviriza, yarankuvye. Umviriza, kandi abantu rero nk'aba b'abagome babaho ihe ndabira jewe ndatoye ibintu ideni ndiranye ndagura ifi naho agaca nkumpa jewe. Imana izobahana. Will you keep quiet, child? Here is God. Nibiki? Shaka mzee, fasha yo. Agufasha iki? Fasha mzee yo. Usha ndagufasha iki? Nifashe. None wowe ko wifashe ngaho utajesha nanjye usha ndagufate ngaho. Shaka kwinera. Ushaka iki? Kwinera yo. Ya. Ushaka kwinera. Ego mzee. Urumva ushaka kunyako rero, burya abantu nkamwe ntandero mugira ushaka kwinyako. Kandi atibura yo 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 yo. Oya, ntiyate hano ntuza kuyatangaho imbere yanjye. Yo fasha yo. Ndagufasha iki? Ndagufasha, ndagufasha iki? Yo fasha mzee, ndakorora. None jye ndakorora hariya. Kandi araje. Yo mzee, araje kandi. We ishamuhungu we. Za. Uramu ushaka iki wewe? Shaka kwinera None mzee. ushaka kunyako jewe? Twarete yanjye urariha, twarete yanjye. Sa. Mpa amafaranga, urariha toilette yawe. Ni toilette zige muri isha. Mpa amafaranga, utayamaye jewe ntuja. Ze angahe basi, angahe? Ni 10,000. 10,000? Eh. Akari menshi none, wo kuri tongo. Kuva mu maso rero nimba udashaka kuyariha. Umviriza, twumvikane. Jena mara afise umufuko cash. Genda rero kunya mw'ishamba. Basi urafata ibyo. Iri mwangahe none? Yo, naguze 1,000,000. Ume yaracumba. Yo. I want problems always. Genda kubarira. Naho tugiye hano rero, hari abantu biryamiye. Nimba ugiye kubigira, ubigira muri vibreur. Urashize none. Ndabyumva mzee, ahubwo mbwira vuba. Byanse kubigira muri vibreur, ushire no muri silencieux basi. Mugabo sinumve nakagize ngo ka urabyumva. Sawa. Let's go, let's go. No, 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 no. Mviriza renda kubarira jewe, nyanda kumviriza nakubariye jewe, ubigize muri ugire muri vibreur canke muri silencieux, kuko hari abantu biryamiye ngaha utuvyura, kandi akumviriza n'amatwi yanje mabiri. Reka twumve. Ariko uranyumvira ibintu ugira unyumvirize wese, ugira unyumvirize wese jewe, sivyo? Sivyo twavuganye? Mvira mwigwese, nyarutsa, mvira mwigwese, mvira mwigwese. Allah. Urumva ibintu ugize? Umusonga mzee. Umusonga nyagusongwa n'ibintotsi. Nkayi wese yanje wanayujuje, kandi uvuyeyo unanukanye wanaheneye no hejuru. Ako mzee none. Oya, nta vyamuzehe ngaho, iwese yanje uneye hejuru jewe ndabe. Yesu, mwibikira rya Yesu, jewe n'ukuri kw'Imana, ubu rero umpaye akandi kazi. Umviriza ndakubarire wa muhungu ngo fye mpaye amafaranga none. Umusonga nawe wikuye. None wawikuye none? Jewe nk'ubu ndabira imetero zingahe zose wazinokoye, ubu hasigaye imetero 2. Nakubwira nabigiye muri vibreur byanse, ndakubwira ushyire muri silencieux byanse nyine. Numvise Umviriza, nyine winjiyeyo numa ngo wewe wari wagiye gukinirayo ifilime. Wewe urumva bijya bisaso. Impa amafaranga rero twumvikanye. Mparure: rimwe, kabiri, gatatu. Wampaye phone yanje. None impa amafaranga yaje nanje. Umviriza, umviriza, abe twumvikane rero, umviriza. Jaha. None abantu nuko mumeze banza none mama basi mama amafaranga rero. Nagoye. Mama amafaranga. Itegeko ryo mu Burundi ryo kugurisha wa toilette wabikuye he? Oya, sinayiguriye wewe, nakupfu naguta. Niwigire, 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 uzogaruka no kunya kandi. Itu werindira sha, burya abantu n'abagome, werindira umunsi umwe je nzokurogesha. Wewe. Uzuranye ipasi karama, uzuracira ibitekateke, je nzokuroga uzuranye intuze bigarapiye, Umvebuka. ibintuze ibisirebage urani wese yanze nyene yujuje ngo ibiki n'ibintu byarege. We ntuze ubure kuza kuyibworopa ico gicucu, ituzopfuko.